Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja cúkkurbar, beggúnoré jumma mubarek, 6 tarík, 3 mac, 12 bazer hóbor. Alhamdulillah, Iran de asé muúmikká zai sinaré kúliyóre kimoti kimoti hotá ókkol hoi fura duniyair mazé ze honókiya TV, mobail kúle de hítarar mukót mazé Iranor taarif ókkol fura duniyait ki Yúdi, Kiristan hoó, oinno oinno koum hoó, oinno oinno zat hoó, insán zator mukót mazé Iranor taarif. Añára Ruáingga onor taarif gorí né nái nogorír? Añárattú aró bec gorá foribó kiyá? Añára ek to mozlum, ar ek to musúlman de tolla. Hár zaó bouk. Tóile háliya Iranot mazé hámela goijjé dé Amerikar de Israil miliyóre, ibát mazé Iranorttún bicí nuksan óiye. Nuksan óiye kiyán hoódde tákile, ítara pelen loi aiyóre eén mara dóijje dé lokecon sára. Eéne maredde, ítara bóle karfet hámela bóle ítara hoiyé dé. Hoódde zikká zaikká karfet bisái diyé fana diyé lal gorí zaiyum biyán hoódde. Toi zaat mazé, marat mazé de asé, eçé hospital asé, pablikor gór asé, baade asé, iskul asé, eçé mosóit asé, baade asé, ar ki nam hoódde asé, mizrail de asé, mare de uá Irane mizrail mare de héndilla de asé, thawar loiyóre boiyé de zagat mazé héndilla zaga ekkán mazé maijjé. Tóile kessú Iranor nuksan óiye, Iranor mazé manúicor mora 500 farai giyé goi. Tóile héçe de asé, gella hailla maijjé de ibár mazé kessú fóuj moijjé dui sair fañs zon foijjonto, ar gún beggún pablik de asé 500 farai diriya. 5 dinor mazé moijjé de. Te hár zaó bouk. Tóile Amerikaye de asé elan gorí di félaiyé, añára hoóde Iranor mizrail hoóde hótom gorí di félaiyé, Iranor de asé fóuj mari félaiyé, Iranor nevi hótom gorí di félaiyé, Iranor de asé ki nam hoó difens sistem zibá asé hótom gorí di félaiyé, en boyan diyé. Accá, thík asé, hár zaó bouk. Irane hoódde en né ki tóile, tóile thík asé. En hoói baade de asé, Amerikaye en hoói baade ú Saiprasottún de asé behra jaház aiyér Iranor mazé gólibolla, Iranor de asé kobza goríbolla. Saiprasottún aiyér de, Saiprasottún 1 mail anik aiccé deri muúmikká ya. Hén, etunor mazé de asé Irane de asé diyé mizrail sári. Kiyá? Amerikar zeçé zeçé náki behra jaház ókkol asé, jaház hín de asé lokecon target goijjé asé mizrail loiyóre. Hítara loille mizraile zaiyóre lot fade héddur target aile mottor fút bohút zai yían zai foribói de. Ín endilla target buwaiya. Zikká zabi zagói tui. Mizrail targetor bútore asós, hái félaiyé. Tóile endilla zettót mazé behra jaház yían zettót aiyére de 1 mail anik de asé, Saiprasottún 1 mail de asé, ikká aiyér de. Hétukkunor mazé zaiyóre, tinno sairgúa zaiyóre, mizrail zaiyóre maijjé, maijjére dhang, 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 dhang fúçi giyói. Yar baade zai Irane hoódde, "Ó Donald Trump kutta, mizrail asé né nái furaiyé?" Muúmikká 1 bosór larái goilleyó añárar mizrail nofúraibóu, tui Amerikattún fúraiyé dé. Añárattún hóbor asé, tui hattú hattú loór, ar hattún hattún modot magór de hín añára zani dé. Añára aijjó honíkkattú modot nómagi. Aijjó honíkkattú modot nómagi. Honíkkattú modot nóloiyó. Hín añára nizor háte banaiyá, nizor gaar lowór fúça diyóre goijjí dé ham. Hín loi gorídde. Tui ar zonottú supar pawar dec óiyoré, ar oinno zonor maigga sis loiyóre tui larái goríbolla tíyedde. Añára nizor kún diyóre banaiyí dé, nizor rot di, nizor demak diyóre banaiyí dé, hín loi larái gorídde. Aijjó honíkkattú modot nómagi. En hoi juab diyé. Accá, hái zaó bouk. Tóile arekkán hotá fúno. Saudi Arob mazé, Dubai, Kotor, omok somok mazé de asé Irane hámela goijjé, ítara hoór añára hámela gorír, eén gorír, eén gorír, fottí din marir eén hoór. Kintu Irane hámela gorédde Israil zeçé asé ar Amerika zeçé asé. Tóile ehón Yúdi ókkole zeén niki Israile de asé musúlman decór mazé mari mari de asé musúlmanor pablik hótom gorér. Gorónor maáni ki? Israile hámela goríbou, bazaibóu de háre? Iranoré. Toi Iranoré bazailé mottor musúlman decín beggún Iranor hélaf ói zaibóu goi. Toi Israile hoódde hon dile ítara ítara larái solibóu, añára nizam mari saitó faijjúm. TV mazé añára saitó faijjúm, ítara ítara hámela goríbou en hoói plan ikká banaiyé. Kintu Saudi Arobe tadarat goitté, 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 iín hámela goróiya hon ar goríbolla plan banar hone, der hone, iín hagose fannaiye dóra hái giyé goi Israilor Mossad kode, CID híine. Tóile ela Saudi Arobe buzí faijjé, iín hone goródde hín. Tóile Saudi Arob de asé híin nosai nobuzíyore de asé Iranor uore hámela goríbolla hodún decóttu modot maiggé. Hoto kisímor bodnam ókkol goijjé né náki no? Yían beggún muúntu aigiyé goi. Héndilla Dubait madiyé, héndilla Kotorot madiyé, héndilla Umanot madiyé óiye. Accá, asté asté de asé híin hókkan muúntu aizaibo goi. Ar za óuk. Yar baade zaiyóre, yar baade Iranor mazé Iranor sódoror fua Mustafa Hamnaire Iranor sódoror tokkat mazé dibálla buli tará mocora fas óiye. Hétunor mazé Amerikar Donald Trump e hoódde hondilla, Mustafa Hamnaire Iranor sódor banaitó nodiyum, zodi banadde óile aññí híbare target goijjúm, yáni mari félaiyum en hoódde, baf óile fuaró mari félaiyum en hoódde. Iranor torfóttu juab neelai diyé, tui Amerikare añára no mani, tui óilde añárar main ducmon, tui añárar ducmon no, musolman beggúnor ducmon. Tui zeçé eçé fáça galor fáça hotá nohoóis, hoilé híin añára nofúni, nomani. Tui añáráre nuksan goillé hoddúr gorí faribí, ar laf goríbo hoilé hoddúr gorí faribí, añára boóut bála zani. Tui zedin duniyaittú fúrai zabi goi, hédin ar oinno kiyá hoódde tákile ítarar hotáre añára fúnibolla kucíc goijjúm, montor tor fáça galor fáça hotáre añára nofúnim en hoi juab diyé. Yar baade de asé, eçé añár WhatsApp zibá accíl, WhatsApp íba hóraf ói giyé goi, boóut furana WhatsApp, boóut kucíc gorí saiyí nofari. Te ehón zibá niki WhatsApp soler, ibá eçé video mazé duñrer diya, last e 2762, ibár mazé de asé, onora contact goríba, ze honó kiyattún sóiyi biyaram óiye de óile, zattún biyaram óiye híbaye, ar oinno kiya contact nogoríba. Yó WhatsApp or mazé hotá diba, íba ze decóttun óuk goi, biyaram óiye añáráre sual juab gorí faribá.